Surga di musuh. Surga di musuh. Hari pemparan Yopi itu garis Sitorkan dulu. tulang nami Raja Sitangka. Sitorkan dulu. Bona tulang Sitorkan nami dulu. tulang horobok nami Raja Bubuk. Satamu. Bona tulang nami Raja Simpolon. Sirados. Bona dari nami Raja Lipo. Sirados. Dohot mamuse turaja nulauna nami nama Hamarangi Raja Situmorang Siwarsoy. Sitanggang Simpolon Siwarsoy. Situmorang Orang kaya tua. ang ido hamil bagasan ekeli Orang kaya tukang. Sada sisada halawa jala sisada urula Pasahan tulo kasabadan baru perdul. Buti ba oras pada jalani Maulate madi Tuhan, maulate manang di parpumuata, takas diari nauli di bagas sadarion, di batu-batu hatta di hita, lumubi madi hamu, di mari nauli, ari nadenggan, marhide, nang majalo, pasu-pasu parbagason, ima berename, dohot guru nami. Marhide ini betul, aka alang baru, bisun, ilas nirohatai, rodo hami. Mga dobi, jala mga nusi, kokon dohon jojo muna. Iso na rong huwag kami, songan parkuan di tangan namin. Asa asirohan ni Tuhan marhidak kateng yang namin. Di naong majalo, paso-paso pardong asaripeo, pere namin, boro namin. Asa ang giat, marhidikan yang namin. Gabi anak, si Ibuan Las Niroha, paromay si Ibuan Las Niroha di hamu, jala si Ibuan Tua, dikeluarkan si Hotang Somanima dan dikeluarkan ni Raja Manurung. Abang baru asa roha mi mendapat kamu. Buhut di Soma pasaton nami perbuat di tangan nami. Asa mengaradi mahamu abang baru.
Asadako manandon na natutua sa pirma yung napoki bahul-bahul pasalongan. Pirma to di mo sa luhut na luju-lujuma aka pasamoto. Matidu. Jadi dihita aka rombongan hula-hula. Di songon ni mamang baru. Songon mamuhay pasahatan namin. Nung ako pasahat tabi be, naho parsipasahatan namin. Saham Raja nami antara Raja Luhur. Tulang na tulang upun nami sa luhur. Takas wilalaw kami di bagian sa tikyon. Naung gabi sa daras kiroha hapihita. Dia ojak ni parsarepeo ni beremi gurumi nang pahopune Raja nami. Nung ojak lo kami itu. Pahol-pahol muna di bagian sa tikyon marhite parbuipir. Parbuis ini guribur parbuis pir matodi. Doon namin masang hatan di dua-dua. Songkok rubah tulakan si Bartolu. Utano kami parbersih secara di hula-hula kami. Siang kiat may pati ngulu-ngulu. Atau bago naman hamto mana negatan di Rubian. Oras pahami anak kumpulan naman jamo. Sa tibabe naman raja di hula-hula. Raja nami raja ulo. Dibagai sa tikyo. Tidak kami dolas di hamuna. Kolong muna naman anak koli raja nami. Pora nu kita dikko nak raja kaulah puna bagas muna raja nami. Pora lama masuk-masuk ho amol kami. Alani raja nami naik dibagai sa tikyo. Bersakap hanya belas ni rohamuna, ale waktu suk belas ni rohania raja berhenti sama nami. Kalau tangan marlopit, daun duduk isma jujur, rohami mengurut jado pada raja asarani mahmur raja nami majal haral nami, asar rohami anu pada raja.
kalau nanti salud na yang menggunakan ikan bersalunai, tang yang mulai raja yang bisa kepada lakukan. Jadi di masuk kepat bolak-bolak. Oti susadia perbuatan yang lakukan raja nami. Maka foto kamu dari bagasan tikion, uliman ho macano, tuhan kaila tu nama goyak ke pasukan. Tuh. Uduk ni amang baru di Batu Pahamu do 5 ringgit situ suara nanti nopal di pamarenta sama palas rohani akka hula-hulamu say martangi yang mahal to asa tum tioma akka mual tio akka pandaraman malau sila potemu tuari-ari namang hidup asa dohon nami ma di si dua munai amang baru sama minum na tua-tua asa bago mana marhalto dodok mana narudian horas mahami saluhur raja di hula-hula nama jalo marlibang kadama dihamu nama ngalera bahwa amang baru narohan ak pola be marhutis sahita ala nong rodo hamu marsobat dua dupan nami bidok na dua bolong mangarahutin naik ke mananggali roh mahami main mada foto kamu marmeme ima anak doh parmaimu ima bere dohot guru nami amang baru mangidu hami gomos molo betuk bulun na boy terpasat kami meme nami lasma rohani badamu lasma rohani kopi
cinta. Lambang memari turang belana cerah, lambang tunari turang belana cerah, lambang tunari turang turang, osi kacang koroni turang turang, osi kacang koroni, osi kacang koroni, osi kacang koroni.
lupa mamanta di bata ang giat di pertuluar kaum ni dari Iya. nami dohong namu ya pertua tak kapasupasuna na sangapi marhitema sa dohong nami ma somong na tua bago mana marhalto dulu naman Robert oras ma Hami, hamu nama jalo, horas pahami nama kalea. Matutu. Ito raja nami raja bulun. Semacam ko pamamatak perlu biar kapat terjona. Sebuah hal yang baru bagi nasida. Patu kerehon ako nariko di rumah tangga naik. Doron nami masong hatan di tua. Asa sinalong matimpaho di nomor matu salea. Horas pahami anak kumuna nama jalo. Memeset kamuna. Saya manipak ganda bila raja bulun berhana mengalir. Luboti maharap. Tio binantu paduhatan, pajamak si tio padomu Tuhan sahata.